2-1 võit teile täna, kõigepealt esimesed mõtted pärast kolme punkti. Kolm punkti on taskus, see on kõige tähtsam. Mis see täna määravaks sai? Avapoolel selline suhteliselt kiire periood, kus kolm väravat löödi, pärast surusite küll võibolla rohkem kui Tammeka, aga seda kolmand väravat ei tulnud. Et mis arvad, mis need põhilised võtmed täna mängus olid? Realiseerimine, et mõned momentid olid, lihtsalt ei mänginud lõpuni, et mõnel momentidel nagu ei jõudnud selle pallini ja keegi ei ulatanud ja ei suudnud seda taha posti kinni panna ja no need pisi asjad nagu olid täna väga tähtsad ja kindlasti need euromängud mõjusid, ma arvan, et mängijad natukene väsisid ära. Natuke oli sellist füüsilist, ütleme, kurnatustel sees? No jah, mis seal ikka, et mängisime päris murul, siis on kunstmuru, siis uuesti murul, ütleme, need üleminekud ka mõjuvad. Esimene mäng Sergei Pragini all oli ütle üks erinevus, mis on Pragini ja Pustovi nii-öelda treeneri filosoofias. No ma ütlen, et midagi kardinaalselt pole muutunud. Nad töötasid koos ja ma arvan, Sergei niigi jätkab nagu. Et ma ei oska praegu öelda, no põhjalikult mitte midagi muutunud. Selge, aitäh sulle!